Betania, Maaria mälestusmärk. Ja kui ta istus Betanias pitalitöpise Siimona majas, tuli yks naine, kellel oli alapasterkarp väga hinnalise viljasalviga. Ja ta piturdas kasti ja valas selle endale pähe. Ja mõned olid nördinud ja küsisid, miks see salv raisku läks. Sest seda sai müüa rohkem kui 300 penni eest ja anda vaestele. Ja nad nurisesid tema vastu. Ja Jeesus ütles, jäta ta rahule. Miks sa teda tülitad? Ta on minuga head tööd teinud. Sest vaesed on alati sinuga ja sa võid neile head teha, millal tahad. Aga mina ei ole alati sinuga. Ta on teinud, mida ta suutis, ta on tulnud ette, et võita mu keha matmiseks. Tõesti, ma ütlen teile, kus kõigial maailmas seda evangeeliumi kuulutatakse. Räägitakse ka tema tegutest tema mälestuseks. Markuse 14:3-9. Ainult Jeesus Kristus päästab. Ta toob ilmale poja ja sa paned talle nimeks Jeesus, sest tema päästab oma rahva nende pattudes. Matteus 1:21. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta andis oma ainusündinud poja, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jõto 3:16. Jeesus ütles talle, mina olen tee, tõde ja elu. Ükski ei tule isa juurde muidu kui minu kaudu. Jõto 14:6. Samuti ei ole päästet üheski teises, sest taeva all ei ole inimestele antud ühtegi teist nime, mille kaudu meid päästetakse. Apostlite teod 4:12. Sest ma andsin teile enne kõige selle, mis ma ka sain, et Kristus suri meie pattude eest pühakirjade järgi, ja et ta maeti ja et ta tõusis kolmandal päeval üles pühakirjade järgi 1:15:3-4. Kelles meil on lunastus tema vere läbi? Pattute andeks andmine tema armurikkuse järgi, EFESOLASTE 1:7. Neli tõde, mida peame täielikult mõistma. Esimene Jumal armastab sind nii väga. Ta tahab, et SOLL ei tee koos temaga taevas igavene elu. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta andis oma ainusündinud poja, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jõto 3:16. Ta tahab, et temaga koos sinuga oleks ROHKUS ja MTKS elu. Varas ei tule vaid varastama ja tapma ja hävitama. Mina olen tulnud, et neil oleks elu ja et neil oleks seda rohkem. Jõto 10:10. Vaatamata sellele ei ole paljud inimesed mõterikast elu ning ei ole kindel, kas neil on IGAVELINE elu, sest teine inimene on LOMULT patune. Sellest on ta Jumalast eraldatud. Kõik on pattu teinud, sest kõik on pattu teinud ja neil on puudu Jumala aust. Roomlased 3:23. Sest armastus raha vastu on kõige kurja juur. Esimene TIMODOSELE 60 PATUPALK on surm, sest patupalk on surm. Roomlaste 6:23. Piibel nimetab kaks surma tüüpi, füüsiline surm. Ja nagu inimestele on määratud ükskord surra, aga pärast seda kohus HEPREALASTE 9:27.
vaimne surm või IGAVLINE eraldumine Jumalast põrkus. Aga kartlikud ja uskmatud ja jäledad ja mõrvarid ja hoorajad ja nõiad ja ebajumalakummardajad ja kõik valetajad saavad oma osa tulest ja väävlist põlevas järves, see on teine surm. Ilmutus 21.8. See on selle probleemi lahendus. Me ARVAMME tihti, et lahendused on religioon, head tööd ja head kombed. Aga Jumalalt on ainult üks lahendus. Kolmas, Jeesus Kristus on ainus tee taevasse. See on Jumala deklaratsioon. Jeesus ütles talle, mina olen tee, tõde ja elu. Ükski ei tule isa juurde muidu kui minu kaudu. Johannese 14.6. Maksis meie peateude eest täis karistus. Sest ka Kristus on kord kannatanud pattude eest, õige ülekohtuste eest, et ta meid Jumala juurde tooks, olles küll lihalt surmatud. Kuid vaimust elavaks tehtud. 1. Peter 3.18. Kelles meil on lunastus tema vere läbi, pattute andeks antmine tema armurikkuse järgi, Efesolaste 1.7. Tal on igavese elu teupeoteues, kes usub pojasse. Sellel on igavene elu ja kes ei usu pojasse, see ei näe elu, aga Jumala viha jääb tema peale. Johannese 3.36. Sest patu palk on surm, aga Jumala end on igavene elu meie issanda Jeesuse Kristuse läbi. Roomlased 6.23. Kas VASTMISKS peame uskuma JTESUSSKRISTUSSE. Meie PASTE on tõttu Jumala ARMULE uskus Jeesus KRISTUSSE. Sest armust te olete päästetud usu läbi ja seda mitte teist, see on Jumala end. Mitte tegutest, et keegi ei saaks kiidelda. Efesolaste 2.8-9. Sest igaüks, kes leiab appi issanda nime, päästetakse. Roomlased 10.13. PATUSE palve. PALVESTAUSKUGA. Issand Jeesus, suur aitäh, et mind armasta. Tunnistan, et olen padune ja palun teie andestus. Aitäh teie risti surma, MATMISE ja ÜLSTUSMISE eest. Et kõigi mu PATUDE eest maksa. Ma USINDAN sind kui oma issand ja päästja. Ma võtan vastu teie igavese elu kingituse ja ELLUVAN oma elu sulle. Aita mul täita kõiki teie KSKUID ja olla teie esielemeele mõnus. Aamen. Ja olete USKULUD Jeesus KRISTUSSE on sinuga juhtunud järgmine. Nüüd on sul igavene elu Jumalaga. Ja see on selle tahtmine, kes mind on saatnud, et igaühel, kes näeb poega ja usub temasse, oleks igavene elu ja ma äratan ta üles viimsel päeval. Johannese 6.40. Kõik teie patud on makstud ja andeks antud. Minevik, olevik, tulevik. Aga see mees, kui ta oli toonud ühe ohvri pattude eest igaveseks ajaks, istus Jumala paremale käele. HEPREALASTE 10.12.
et Jumala essi jälle meessuus looming. Se on sinu uue elu algus. Seega, kui keegi on Kristuses, siis ta on uus loodu, vana on katunud, vaata, kõik on uueks saanud. Teine, KORINTOSCLE 517. Said Jumala laps, aga kõigile, kes ta vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala poekateks neile, kes usuvad tema nimesse, John 1.12. Head tööd ei ole meie PASTMISVIS, vaid meie päästmise tõend või VILJ, sest me oleme tema teos loodud Kristuses Jeesuses headeks tekuteks, mille Jumal on enne määranud, et me nendes käiksime. EFESOLASTE 20. Jumal õnnistagu sind.